Já, hér Ingimar Sveinsson mættur sem að elsti eini eftirlifandi stofnfélaga Freyfaxa. En Freyfaxi var stofnaður 7. apríl 1952 og hann var rítari í fyrstu 20 árin og formaður líka í 5 ár og nú langar mig að spyrja Ingimar, hvernig að vera komin aftur til okkur hérna á Freyfaxasvæðið? Alltaf gaman að vera komin á Freyfaxasvæðið og ég finnst mig við að vera heima þegar þar, þannig að mér líka það alltaf vel. Ég nú alltaf hreyfun að hvernig þetta svæði var byggt upp og hvað það hefur orðið úr því og tel þetta að vera mjög gott og frambærlegt svæði sem þegar þið er búið að planta hér allt í kring og gera það hlýlegra og betra. Þú varst mótstjóri, það ekki rétt hjá mér að fjórðungsmót Austurlands var haldið fyrst 1957 og þá varst þú mótstjóri og það var haldið í Egilsstaðaskógi. Og finnst þér ekki mikið vatturunni til sjávar síðar? Jó, það er aldrei mikið og mótin hafa breyst geysi mikið. Já. Þarna var nú ekki svona sérstök aðstæðir en þó sumuleiti mjög góð, skemmtileg sko, umhverfi og annað. Og það kannski sérstætt við þetta móta, þetta trúlega fyrsta mót á Íslandi þar sem var tekin alveg inna kvikmynd af því. Þetta kvikmynd af þessum fyrsta móti. Og sérstaklega skemmtileg mynd þar sem riði gegnum, hópriði gegnum Egilsstaðaskóg og inn á mótsvæðið. Já, það hefur náttúrulega verið skýll að vera í Egilsstaðaskógi heldur en hérna á Stekkólma. Betra að vera að vera meira skjól í Egilsstaðaskógi heldur en núna. Skjól þar því að þeir eru skógur allir gring og þar kom aldrei vindur. Já. Við vorum nú búin að panta þetta rómaða veður sem við erum þekkt fyrir hérna héraði en eitthvað hefur klikkað en það skiptir ekki máli. Þetta búið, það hefur ekki snjóað, við erum þakkað fyrir það og... Ég held að þurfum ekki að kvarta yfir veðrið því að veður í gær var ágætt og framan á degi í dag og mann er vanur því á mótum að það getur nú verið verra við erum þetta þannig að ég held að þurfum ekki að kvarta yfir því. Já. Það alveg þurft og úrfellislaust og menn hafa setið hér rólegur og skemmt sér. Þannig að ég held að sé ekki þetta kvarta beint yfir því þó að gæti verið ennþá betra eins og oft eru hér og hér að því. Já, við erum nú alveg hjartalega sammála það. En mér langar nú svona aðeins að spyrja þau það. Þú ert náttúrulega fættur á uppalinn hérna á Egilsstaðabýlinu og brást búi og fórst að kenna á Kanneri og búin að gefa út þessa flottu bóku Hrossarækt sem nú oft á náttborðinu hjá mér. Og mér langar að bara spyrja hvort að það hafi ekki verið bara góðu kafli í lífiðinu og... Alveg fýtt kafli í lífinu, það er að minna á Kanneri. Já, lífið hefur verið bara ágætt alveg frá byrjunum fyrst mér. Já. En þannig það er orðið langt og þannig ég get ekkert kvartað yfir því. Meðan maður kemst á bak svo sé á hverjum degi og getur færum að keyra bílum allt og ekki háðir neinum, þá þarf maður ekki kvarta. Thomas ég orðið gamall. Af því þú ert nú ekki kona þá ætla ég að spyrja Ingimar, hvað ertu gamall og hvað ertu með marga hesta á jónu? Ég á 88. ári. Og ég núna með 5 hesta á járnum og ætlaði að vera með aðeins fleiri, við ætlaði meðlega að vera í ferðalagi síðustu helgi en ýmislegt kom í veg fyrir það þannig að það frestast þoldið. En þú er sem sagt ekkert að baki dottinn og ferðin verður farið fyrir seinna? Nei, sem betur fyrir og ég held að það heldir manni við að það að geta riðið út flesta daga og moka skít, það er ekkert heilsunar samlegt fyrir gamla menni svo það. Ef það heldur mann ekki við þá er ekki neitt smeldur mann góðum. Takk fyrir það Ingimari, ég er alveg sammála með það er alveg nauðsynlegt að móka skít, það leysir margar vandann. Takk fyrir. Takk fyrir.